Ipinipresentar kan Radyo DCGB. Dapat may manginutan para sa karahayan kan kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses tagabos. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Huha! Diyos Barhay na Martes. Fetsa 2 kan Agosto 2022. Magayon na petsada 8-2-22. 8 July yan. January, February, March, April, May, June, July. 7 pala January, February, 7 7 to January, February, March, April, May, June, July. Oh, walo, tama. 8-2-22. Painaga Pilipinas. Ano man tabi ang kasiributan, mahal na Diyos, enot sa gabos. Tigog kan banwaan man. Naglalaom ha, sige daw, pacheck lamang attendance. Igo po tabi Tagaligas pilamang. Diyan sa luwas. Sa Orosite, kay Buddy Beltran, good morning. Rainaga Sir Buddy. Congratulations sa indo sa pamilya buda sa indong aki may CPA lawyer na si Buddy na Beltrano, si Attorney Mark Salvador Calubad Beltran. Attorney Mark Salvador Calubad Beltran, good morning tabi sa indo sir. Buda sa imong magurang kay Mr. and Mrs. Buddy Beltran dyan sa Orosite. Ay naaga, sana igo kitang nag-antabay dyan sa Saud kan Ligaspi. Dati may nag-text dyan sa Satuya sa Saudan kan Ligaspi. Ay naaga, Papa Jer Bailon. Kumusta lamang Papa Jer? Ang Satuya dyan. Anong pinaghanda na panguntuhan, Papa Jer? Kumusta man dyan sa Rawis? Long time no si barkada ko si Engineer Oka Cristobal. Maray na agatabi sa imo, Engineer Oka Cristobal. Dating direktor kan DPWH. Oka Cristobal, good morning, engineer. Budakay Vice Mayor Bobby. Martes palang ngunyan. Sesyon, taod-taod na pagkahapon, panglunsod buda, panglalawigan. Sa gabos na taga-tabako, so nagdadangog dyan sa WGB FM 106.9. Buda sa manlaylay na lugares po kan Primer Distrito kan Albay. Me gusta mi, así, me gusta mi.
ang sa iyang pangudtuhan, sus, gulay na marigoso, buda pritong buraw. Nako, si Ramza na papajer. Ang style baga kang prito dyan, pipritoson man, pag makauna, tapag mainit-init pa ang pritos, malang na gumano. Yan, sus Mariosep, ano, gulay na marigoso. Pagkatapos, pritong kuwan, buraw, tubagong haon sa kawali. Huha! Talaga, huha! Ano daw lamang dyan sa Albay District? Maray na aga sa sakuyang amigo, so kapitan mi dyan sa barangay 16. Si Kapitan Atan na Rodenas, maray na aga Kapitan Atan. Buda si Kuanyo sa kuyang amigo man dyan, si dating kapitan ngunyan, barangay Kagawad, Jojo Monforte. Maray na aga tabi. Nadyan sa kuan sa barangay 13 sa 14, 13 dyan sa Tula-Tula. Ang paradangog ta dyan. Saro. Happy birthday po sa mga nagbe-birthday ngunyan. Special mention ta so barkada ko dyan sa Catanduanes, sa San Andres, dyan sa Regina Shipping Lines, si Sir Kadog San Roque, yan, dyan sa Regina Shipping Lines. Pipay si Tabi, dyan sa Gabos na taga Catanduanes, lalo na sa San Andres. Kumplean yung ngunyan tabi kan sa kuyang barkada si Kadog San Roque. Igwanin sa kuyang mga amigo digdi sa intelligence community sa Legazpi, nagtimbris ako sisibot da aso nagkakapira digding nagpapabakal ning letson gari kinapos ning supply June, so letson baga na panghanda ta kinuparda akan barkada ko sa San Andres Catanduanes ni Kadug na San Roque birthday. So gabos na mabiyahing ferryboat ngunya na pasiring dyan sa Virac o sa San Andres, gabos yan may kargang letson gunmuan. So mga barkada ko sa intelligence community nagkasiribot da so naglilitson digdi sa Legazpi. Ayo ta ngunyan dapat kung ngunyan na aga dapat igwaning magkasabay sa alas 7 ng biyahe, sundan alas 8, buda so alas 10, buda alas alao ng hapon. Takay puan day da kapuson. Iyo sa kaya sa inya ko ang kaanta igwanin parang kasiributan so letson community sa Albay. Kinupardaan ni Kadug na San Roque gunmuhan. Tapos ang bangkete gayud dyan sa may plaza kan San Andres Catanduanes. Diyan Sir Kadug. Iyo ini June ang pagdainin pirma ka ini. Daing magakalargang ferryboat, dawa pa ang lunad gobernador o taga DCGB. Daing makalargang ferryboat sa San Andres, pagday pinirmahan kay ni Kadug na San Roque. Kaya birthday mo niya ni Kadug na San Roque, tabi, mga taga San Andres sa Kalulbon, nagdadarangog ka mo dyan, birthday mo niya ni Kadug na San Roque, ang bangkete taod-taod na alas 6, dyan sa plaza kan San Andres. O yan na so mga letson nasa kargada na kan mga ferryboat tabi. Ready na. Happy birthday Sir Kadog sa imo hali sa tropa kan DCGB. Baray na ang gatabi. Permida ang nakasapatos.
Diyan sa Udan kan Albay District, good morning sa Indo. Igo man ang gadya kitang mga paradango ga. Diyan sa may lutuhan, kumusta pa Pajer dyan? Pwerte man dyan ang pangudtuhan. Maray na agad tabi sa Indo. Diyan sa may Saud kan Albay, diyan sa Albay District. Maray na agad tabi sa Indo. Pero minadang nakasapatos si Papa Jer. Dua na ang opisina. Yugun mo, Papa Jer. Iyon na yung pinakamaswerte man dyan sa Apsimo. Panduwa sana kay Madam Rose na dineros. Ang dangog ko ang bonus ngunya ni Madam Rose ngunya na Disyembre. Abutunin maniwang na ang mga 200,000 na limpiado. Bonus ni Lina Dineros. Na-promote baga ini. Tapos ang masunod si Papa Jer na Ludovice. Ang mga 180, 150 payat yan na bonus. Kaya dua ng opisina ni Papa Jer. Good morning tabi sa Indo dyan. GS o Buda Apsimo. Sundo man kita 10:30 tingog kan banwaan digdi po sa DCGB kasabayan tropa. Happy birthday tabi sa imo Sir Kadog na San Roque dyan sa San Andres Catanduanes sa tuyang barkada. Happy birthday tabi sir. Enjoy your day. Buda so sa kuyang kumpadre man si pading so akin ni Steve Marquez. Yan. Na ito so ngaran ni nalingawan ko kaso sa kuyang kumpadre. Ka-birthday mo palan Kadog So kuan. So si Mark na Marquez. Yan. Ka-birthday mo Sir Kadog. Okay, maray na aga. Buda si Migong King na Reynaldo. Maray na aga tabi sa imo amigong King. Good morning dyan sa Bangkiruhan. Watching siya and listening dyan sa Bangkiruhan. Kay Ands Tonga dyan sa Upper Binugsakan kan Ginubatan. Kay Ramil Mape. Maray na aga man. Buda kay Irene Vargas. Watching from Pasay. Good morning dyan sa Indo sa Pasay sa Metro Manila. Okay. Ang sa kuyang numero 0961-759-0888 as in 0926-0156-020. Sige. June, nakipasok mo na yung mga hanap buhay. Tataod-taod mabuelo kita. We will be right back. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Mga pre, ngayong pandemic, kailangan malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. ATC Vitasync, ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. Ang ATC Vitasync ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vitasync, sa presyong abot kaya. 550 pesos ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Made by ATC Healthcare. ATC Vitasync, ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Ngayong pandemic, kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. Take ATC Vitasync every day. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. I'm getting ready. Excited na akong pumasok ulit. Dapat may energy, nutritious energy. Kahit anong challenge, ready magpursige. I need my Milo today. Energy to win the day. I'm Milo today. Milo, Milo.
Milo helps energize kids with proper diet and exercise. From Nestle, basta man siya, di kailangan ng mamahaling panlabas. Sa Surf, linis ay todo at aming best ever bango. Ang Surf na gamit nyo na with our best ever bango. Sa Surf, linis ay todo at aming best ever bango. Ang Surf na gamit nyo, todo linis at aming best ever bango. New Surf with Active Clean with our best ever bango versus previous formulations. Todo linis na singgaling ng mamahalin based on technical test versus Brand X powder on polyester. Ang Surf na gamit nyo, todo linis at aming best ever bango. Ang kape, dapat hindi ka lang ginigising sa umaga. Dapat ang kape mo may mabuting idinudulot din sa katawan. Mag-Gym 7-in-1 Coffee Mix. Kumpleto sa benepisyo dahil sinangkapan ng agaricus mushroom na pampalakas ng immune system, Korean ginseng na nakatutulong sa ating katawan para maging masigla at puno ng enerhiya, Ganoderma na nakatutulong sa pagbalanse ng kolesterol at sirkulasyon ng dugo, at spirulina na mayaman sa protina at tinaguri ang Power Booster na nakatutulong magpasigla ng katawan. Gym 7-in-1 Coffee Mix. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit at sabayan ng tamang diet at exercise. Kaya mag-Gym 7-in-1 Coffee Mix ka na. Mula noon, ngayon, at magpakailanman. Gyms pa rin ang number 1. Ang sarap mo talaga, Gyms. Piliin ang Tatak Gyms. Produkto ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated. ISO certified. Available in all leading supermarket, groceries, and drugstores nationwide. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano, Yashano Mall. Yashano, Yashano Mall. Yashano, Yashano. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen Z Vitamin C, may laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen Z. If symptoms persist, consult your doctor. Usapang Rayuma. Aroy! Naggamot na ako pero sumakit ulit. Hindi pala long lasting ang gamot ko. Mahal. Ang magaling dyan, Skelan. Todo long-lasting ang ginhawa up to 12 hours. Mas tipid kaysa leading na Proxen brand. 950 SRP lang. Magaling nga! Sa Skelan, mas gagaling ka! May anti-maga na wala ang paracetamol. Unilab yan. Naproxen sodium is the generic name of Skelan. If symptoms persist, consult your doctor. Ang sustansya'y kailangan ng palay sa paglaki. Ngunit paano makakabit? Pinakamataas na ali. Kung presyo ng patabay mataas sa merkado. Gusto mo bang makatipid sa abono ng hindi napapabayaan ng palay mo? Mag-abonong swak ka. Pumili ng combo ng organiko at inorganikong pataba na ayon sa target na ani at budget mo. Magandang ani na, makakatipid ka pa. Para sa mas detalyadong gabay sa pag-aabono, subukan din ang leaf color chart, -1 element technique, o Rice Crop Manager Advisory Service. I-download ang mga ito sa cellphone mo upang malaman ang tamang dami, uri at syempo ng pag-aabono. Subukan ng abonong swak. Swak sa budget, swak sa palay. Para sa karagdagang impormasyon, mag-text o tumawag sa PhilRice Text Center 0917-111-7423. Check, 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Salamat tabi June, buwelta na kita sa programa. Good morning man dyan kay sa tuyang amigo, Executive Assistant to the Governor, si former City Councilor Sir Chito Baldo. Maray na agatabi Sir Chito. Yan, good morning. Nice knowing na you're there. Nagdadangog mantabi sa programa. Yan, kay Sir Chito na Baldo. Long time no si Sir Chito, ha? Kumusta na po? Regard sa pamilya. Si kumadring Venny, buda si pading Jerry Banta, dyan sa Fidel Sortida kan Santo Domingo.
Maray na aga tabi sa Indo, ha? Sa Santo Domingo. Kumusta na kamo dyan? Buda su barkada taman sa Santo Domingo, si Engineer Ed Balidoy. Maray na aga tabi si Engineer Ed. Sir, dyan sa MDRRMO, siya man ang chief, yan, good morning. Sir Chito na Baldo, maray na aga man po, ha? Sige, happy birthday tabi giraray sa barkada ta, ha? Kay Kadog na San Roque dyan sa San Andres, Catanduanes. Masiramon iniminaluto permi Jun, perming namit gas. Sus, mga labas na sira. Mga primera klaseng sira. Dyan na sufisyente pa dyan sa Catanduanes Jun. Perming namit gas ng gan, mga pulutan. Sus, Mariosep. Magkarne man yan, may urig, karabaw, baka o kaya sira. Pag timplada ini si Kadog na San Roque, so nagbe-birthday ko niyan, lingaw mo an sa imong apelyedo. Report mo na kita sa luwas, kumpadreng June, si nakakuan, si Luwens. Luwens, good morning Luwens, go ahead na. Salamat tabi Sir Pio, maray na aga sa mga paraan tabay sa mga dagdag pang bareta, planong magbugtak ng Forward Operating Base o FOB ang Naval Forces of Southern Luzon, Philippine Navy sa pinakang norteng parteng Islakan, probinsya ng Catanduanes na pinag-aapod na Panay Island, Catanduanes, ngani na mas lalo na mabantayan ang mga teritoryong sakop kan Pilipinas na nasa lindong kan sa indang responsibilidad, lalo na ang Benham Rice. Ini ang pinagunambitan sa DCG Business Center for Sol Commander Commodore Jose Maria Ambrosio Espeleta na nakikipag-ulay pa sa nasinda sa Philippine Coast Guard asing sa mga nagigiribo pa sila ng mga legal na disposisyon para marealisar ang siring na bagay. Alagad padagos hindi ning ibubusol ngani na mangyari ng gad ini sa mas lalong madaling panahon na dugang pa ni Espeleta na mas fasil buda mas arami sa mga kadagatan na sakop kan sur na parte kan Luzon ang pagpapatrolya kan sa indang komandansya oras na mangyari ang forward operating base na ini, lalo naman na mas arani mga puko mas o menos 70 nautical miles ang distansya kan Benham Rice sa norteng parte kan Catanduanes na magiging advancement ninda para mas lalo ninda ining mabantayan na dakulang bagay kaya sigun kay Espeleta nababantayan lalo na ang Benham Rice sa ini talagang sakop kan Pilipinas asing dapat wara nin anuman na mga taga-ibang nasyon ang makiaram sa lugar maski na nga nagiging international sea route ang lugar na ini kan mga manlain-lain na sea vessel. Alaga din ako ni Espeleta na halawig tayo ng panahon pero sa ini sa pinaglalauman niya sa gobyerno sa presenting administrasyon ni Presidente Bongbong Marcos na matabangan siya na mangyari ini na mas mapapukusog paninda daw ang pagdepensa sa mga teritoryo kan Pilipinas ngani na day ini maarog sa West Philippine Sea. Luwens. Yes, sabi Sir Tio. In fact, yata 2 or 3 weeks ago, inda ko kun ining pinagre-report mo na pinahayag ni Commander Espeleta, iyon na iyan sa lugar na dinuman mismo kan mga tawon niya kasabay gayud sa Coast Guard buda si Gobernador Boboy Kuwa kan Catanduanes. Nagkaigwa na yata dumaning survey sa area na over. O Roger to that tabi Sir Pio, kaya day daw sinda tabi Sir Pio matunong na day ini mangyari. Magiging mini na pursol tabi ni Sir Pio pag abot kan mga aldaw. Forward operating base. Roger to that. Okay, kopya, sige. Roger, so yan tabi Sir Pio ang mga dagdag pang istorya halipigdi sa luwas. Ako po si Luwens Burse Barsena. Salamat Luwens sa istorya hali dyan sa Nav for Sol. 3 weeks ago, more or less, igwa na kitang impormasyon na nako akaiyan, hali mismo dyan sa opisina kan gobernador kan Catanduanes kay Boboy Kuwa. Marhay na aga tabi isa imo Boboy buda dyan sa imong busy gobernador, so tugang mo si Boss Te, si Peter Kuwa, Vice Governor. Nagpasiring na duman ang grupo kan gobernador kung tamaan sa kuyang recollection kan memory sa lugar naan taharani iyan mananggad sa Catanduanes.
iyan nagigibuhon na forward operating base kan Navy. Nag-survey na duman kay mga niyata ni Gobernador Boboy so sa iyang aki si JR buda sa iba pang personalidad including yung sa I don't know kung yung sa DENR ba yun. Basta nagpasiring inda kung tamaan sa kuyang pagrurumdom. Ang katuyuhan managad is maiput up yan na detachment kumbaga sa Puwersas Armada, sa Army o sa Ranger o kung dyan sa Special Action Force sa daga, detachment. Dyan naman sa Navy, forward operating base. Sinukol na and yung administrative process is now working. Papeles, gabos, tanganing maistabilisar na iyan dyan. Dapat lang talaga iguaning lugar man agad itong sunaunang bita ni Lewens dyan sa report, iyan ang pinaka-estratehikong area na hiling June ang Benham Rise dyan sa may dagat Pasifiko. Taang Katanduanes bagay is one of the island na abante, nakalataw sa ibang mga lugares, kumbaga naka-usli, sabi sa Tagalog, naka-uro-abante, hampang ng gadaan Pasipiko. Ngunyan, nagkakaperasan ng kilometro kung sa daga, sa dagat naman, nautical miles, Benham Rise. Iyon so tigsisibot-sibutan baga ngunyan kan gobyerno kan Republika kan Pilipinas na day na makamkam kan mga Chinese. Tatibaan sabiho na naman, magpaluwas naman sila ning mapa, samuya nga iyan. Nasamantalang so China, oto sa kaibong ta, sa walang porsyon kan Pilipinas. The other side of the Philippines. Yan, tabi. At kung kam naman, taigo nga ning research na nagsasabi na gulpian nakadeposito dyan na yaman natural, and that includes possibly natural gas na pwede tang pakinabangan. Kaya sisibot ang gobyerno ko niya na makabugtak na dyan yung forward operating base mananggad ang Philippine Navy. Buda sige ng puro paratrolya dyan, nagbugtak na nga nin boya, so naglalataw-lataw bagang gari may buro bandera sa lugar naan. Tabata, sigin aragi-agi man ang gadyan, kan barkong Chino, munan mo kaan dyan, tiba, adwa-waan na naman kuwari, hali sa mayon. Ano dyan? Waan na naman kuwari, hali sa mayon, tapos, bugta ka naman runway, kan mga Chino. Masabi naman, sa muya ini, buda mapaluwas naman uro antigong mapasagin, bubugta ka ning kurit, o sa muya nga iyan, o, dahi ka na maka-abante naman dyan. Niyaw yan, tama na bugta ka na dyan ng forward operating base. Haranihon sana sa Katanduanes yan, northern portion kan Katanduanes. Pigtatanaw yan na Benham Rise. Igwa dyan ng bahuran na mahiwasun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  na nagda-dive nga ang mga tao dyan, also mga Philippine Navy, Coast Guard, nagda-dive na dyan, nagkukondukta na ng initial na research ang Republika kan Pilipinas. Yan. So, tama po yan. Mabugtakan dyan in forward operating base. Pag teleskopyahon, buda magpatrulyaan Navy, Coast Guard. Dyan tanganing day naman yan, wa'waanin kuwari material. Hali sa mayon, gibuhan naman ng istruktura kan mga Chinese, tugdo ka naman kan sa idang bandera, tapos dahil na kita makatungtong. Yosef naman, no. So yan tabi sige, keep it up. Kamu dyan sa Philippine Coast Guard and sa tabang ka na provincial government man kang Katanduanes. Taan sabi kay ni Governor Buboy, nahiling ko naman sa statement niya, talagang dapat na mapreserbar ang integridad kan sa tuyang teritoryo. Dahil yan matabasan pa, dahil maitao duman sa mga posibleng kumamkam na naman kayan tabi, ha? Ege, sandali po muna, ito. Sir Chito, maray na aga, ano pong pangugtuhan mo dyan, Sir Chito Nabaldo?
Oras Pilipinas, 34 past 9. An oras hatod sa Indokang. Cobra, lakas ng #1. Try the new Surf Active Clean with our best ever bango versus previous formulations. Todo linis at bango na singgaling ng mamahalin based on technical test versus Brand X on polyester. Bimeg Integra with Immunoboosters. ATC Vitasync. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Milo Energy, magpursigi. Bimeg Integra 3000 Plus mixed pellets and grains. Gawa sa tamang timpla ng expertly formulated pellets at grains para sa magandang pangangatawan at tamang timbang ng inyong mga manok. Bimeg Integra 3000 Plus. Iba ang laking Integra. Siguradong laging premium ang quality at formulation, kaya garantisado ang kalidad at performance. Iba talaga ang laking Integra. Urago ng Bicolano, ang hanap buhay. Kakaskasan ko, babanatan mo. Ang gulong. Babanatan ko. Kan Rexidol Forte. Bilis banat sa kulugkan payo. Baghat, kulugkan hawak, asin kalintura in as fast as 30 minutes. Rexidol Forte. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Mga momshi, popshi, ang kalusugan ng ating pamilya ay mahalaga. Lalo na pagdating sa ulam na paborito nila. Dapat malinis. Check. Masarap. Check. At caring-caring ng bulsa. Super check. Ang Nong Meat Shop, mga produktong pasok sa panlasa ng masa. Homemade skinless longganisa, smoked longganisa, special premium longganisa, Bologna longadog, lumpia, hotdog, tocino, chicken, beef or pork meat, isaw, fish or squid ball, kikiam at marami pang iba. Bisitahin lang ang Nong Meat Shop, main office, Kapantawan, Legazpi City. Hanapin lang si Manoy Norman M. Budo. Sa Nong Meat Shop, nakaparado ka na, kikita ka pa! Robust Dietary Supplement for Men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extra L-Arginine, Sungaria Cinnamomum at GABA with proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores, Watsons, South Star Drug, Generica, Rose Pharmacy, TGP, SM, Supermarkets, 7-Eleven, and other leading drugstores, supermarkets, and convenience stores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust. Para sa mga kalalakihan, hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust Dietary Supplement for Men. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust. Para sa mga kalalakihan, hatid sa inyo ng ATC Healthcare, your trusted life ally. Dreaming of quality learning for quality people? Divine Word College of Legazpi welcomes you To a home that offers you opportunities to enjoy, embrace, engage in the new normal by allowing you to continue your education amid the COVID-19 pandemic. DWCL is D, Devoted to serve you. W, Willing and ready to help you achieve your success. C, Committed to make you realize your dreams. L. Living the Divinian Spirit. DWCL continues to guide you to your future. Thus, online platforms and digital instructional approaches are used alongside traditional face-to-face classes on a limited basis for everyone's advantage and convenience. Now, on its 61st year, DWCL offers PAASCO Level 2 re-accredited programs and is committed to provide quality education, professionalism, and service. With a wide array of scholarship programs and state-of-the-art facilities. Its highly professionalized and competent faculty and staff are ever ready to journey with you. The online and on-site enrollment for school year 2022-2023 for basic education is now going on. And for both undergraduate and graduate programs will be on July 11 to August 12, 2022. Classes start on August 15, 2022. The application for admission is now going on. Enroll now. No tuition fee increase. For inquiries, please visit the Admission, Guidance and Testing Center or check out our website dwc-legazpi.edu and our Facebook page at Divine Word College of Legazpi. You may also contact telephone numbers 480-2148 or 480-3108 or mobile number 0910-3
0917-371-8602. Divine Word College of Legazpi. Your success, our word. Kumusta? 2 taon na pala na di. Pero aram mo, bilib ako sa mga ginibota. Padagos na nagsulot nin face mask asin nag-ingat. Inataman ng salud pati ang namumutan. Nagpabakuna asin booster maski kabado para protektado. Nagkasararo kaya harayo ang naabot. Nakabalik sa mga gusto niya tong gibuhon. Kinaya dahil sa pag-ataman sa lambang saro. Kaya ano man nahagyat, mas kakayanon pa. Padagos ang pag-ingat, padagos ang pag-angat. Magpabakuna o magpa-booster na. Sarong pagirumdum kan DOH Bicol. Inihahatod sa inyo kan Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataonin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Ang kape, dapat hindi ka lang ginigising sa umaga. Dapat ang kape mo may mabuting idinudulot din sa katawan. Mag-Gym 7-in-1 Coffee Mix. Kumpleto sa benepisyo dahil sinangkapan ng agaricus mushroom na pampalakas ng immune system, Korean ginseng na nakatutulong sa ating katawan para maging masigla at puno ng enerhiya, Ganoderma na nakatutulong sa pagbalanse ng kolesterol at sirkulasyon ng dugo, at spirulina na mayaman sa protina, at tinaguri ang Power Booster na nakatutulong magpasigla ng katawan. Gym 7-in-1 Coffee Mix. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit at sabayan ng tamang diet at exercise. Kaya mag-Gym 7-in-1 Coffee Mix ka na mula noon, ngayon at magpakailanman. Gyms pa rin ang number 1. Ang sarap mo talaga, Gyms. Piliin ang Tatak Gyms. Produkto ng Gold Shine Pharmaceuticals Incorporated. ISO certified. Available in all leading supermarket, groceries, and drugstores nationwide. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataonin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor, asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada aldaw ning Biyernes. Alas 11 sagkod alas 12 ning udto. Ihahatod sa Indo ka Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Lemex na! Kawawang batay, lobo, hinika, parado ng salbay, plema. May halamang munti, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan, sarap lasang orange, yummy, banana. Plemex na! Sa ubo ng baby pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Plemex. Vitex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Check. 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Salamat tabi June. Buwelta na kita sa programa. Igwa na lang kita ni 18 minutos bago mag-abot ang alas 10 nin pagkaaga. I-connectar taan linya dyan kay Ans Galero. Aramon ta daw ang mga dispatchos. Good morning Sir Buddy. Welcome tabi Sir Buddy na Beltran dyan sa Orosite. Good morning tabi isa mo. I-connectar taan ang linya kay Ans. Good morning Ans. Please go ahead. Good morning, Sir Pio. Good morning sa mga parantabay. Sa mga dagdag niya itong bareta sa Geraray na nangangapodan ngo niya na sanggunian panlungsod kan Legazpi sa Gabos na mga pamayokan, mga civil society organization digdi sa syudad na mag-aparecer o kaya magpahiling sa iyang opisina asin man magrehistro sa Geraray kan mga ngaran kan sa indang organisasyon. Ini ang paliwanag ni sangguni o kaya pamayokan sanggunian panlungsod kan Legazpi
na si Vice Alcalde Bobby Cristobal kung saan ipinaliwanag kaini na puon pa kan nagturo ka saan mga bagong lokal na opisyalis kan syudad puon na sindaman kan pangapodan na i-renew man kan mga civil society organization o mga NGOs, kooperatiba, civic organization, business organization asin iba pa na sa indang akreditasyon. Sigon kay Cristobal sa rason kung nata mo yan indang gibuhon na re-accreditation process kan mga CSO iyo tangan ina maaraman kung sangonyan sirisay sanaan mga lehitimo na mga civic organization digdi sa syudad asin di man any posibleng maging rason kan mga scam dahilan sa posible na kung nabako akreditado kan syudad posibleng garamiton sanaan pangaran kan mga ini asin man magsolicit o kaya magkaigwa nin illegal na aktibidad sa syudad kan Legazpi. Sinabi ni Cristobal na sangunyan padagos an sa indang aplikasyon na pagproseso kan aplikasyon may kinaaraman digdi mientras na sa maabot na Agosto 5 alas 2 nin pagkahapon titiripuno ninda ini sa Legazpi City Convention Center para man makauron asin maaraman kung ano ang mga plano kan mga CSO para sa syudad kan Legazpi ngunya na presenteng taon. Yan, mga organisasyones cívicos Yes po, Sir Pio. So arog nga kan halimbawa Asociaciones de las Comadronas. Yan. Ang Buddha so kasabayan so Catholic Women's Legs ay baka league. Madagitang kita. Di magparehistro sinda dyan sa opisina kan Vice Alcalde. Yes, yes. Sabi ni Vice Mayor Bobby, sa roman daw ini sa requisitos na pigahagad sa Indakan DALG sa pagikan Memorandum Circular number 2022-083 kung saan talagang maskan DALG mayaman ma-check kung pira asin kung gurano kalihitimo ang operasyon kan mga siring na grupo sa kada LGU. Roger! And tabi Sir Pio, ang informasyon halay sa opisina ni Vice Alcalde Cristobal Ans Galero, DCGP. Salamat, Ans. So, gabos na organisasyones dyan na Civico. Parehistro na kamo dyan sa opisina kan Vice Alcalde. Pasiring kamo dyan, aysod sa iba ko sa kay Vice Alcalde. Kundi sa opisina kan Vice Alcalde, dyan sa lokal na gobyerno, takaipuhan na maakreditar kamo. Yan, kasabay na dyan so Asociaciones de las Comadronas. Ining Sociedad de la Marites. Nasabay na yan dyan tabi. At ang aning maprotehiran manggamo Buda maprotehiran man ang publiko at tibad igunin kung man lain-lain bagang organisasyon ngunyan ang nagpapamidbid tapos kung ano-anong kabulastugan sus Mario Joseph naman maray na agad dyan kay Vice Alcalde Bobby Cristobal. Maray na agad tabi sa imo, sir. Diretso kan mga istorya nasa linya man kumpadring Al Marhay na aga pade. Go ahead. Yes, pade maray na aga kanya-kanyang trabaho ngunyan. Ang mga opisyales kan ako Bicol sa indang mga nakatokang trabaho sa iba-ibang aspeto. Susog sa impormasyon ni Congressman Attorney Jill Bongalon sa pagkipag-oronta na siya niya nakatutok sa legislasyon o kaya pag-reparo kan mga pig-file nindang proposed bill sa Kongreso lalong-lalo na ang pagdadagdag kan manood sa pensyon kan mga senior citizens na sana maging 1,000 naman lamang ang sa indang bulanan na pensyon kumpara kaninot na 500 pesos na kinakikulang-kulang manini duman sa mga senior citizens. Pandua iyon may kinaraman sa Media Welfare Act nabigubusol man kan ako Bicol para matawan man in security of tenure ang kitang mga taga-media lalong-lalo na kung siring kaning nag-edad na kita. Yan, so dapat lehitimong media. Siyempre, may mga kwalifikasyonis bako na mabugta ka sa nakitarpulin, ma-broadcast ka sa pagka-cellphone,
media ka na. Tapos pag may mga press con, ika pa ang printera dyan. O may mga transaksyon sa illegal, ika na ang bala. Mario. Dapat saliksikon kibarayari. Oh, sige. Grabe naman yan. Radyo yan, parte kan trabaho bigutukan ganyan ni Congressman Bungalon. And iba pang mga proposed bill sa iba-iba man na sektor. Yan trust na si Congressman Saldico, aram tanaman baga, na siya ang naging chairman ng Committee on Appropriation, kaya very wide man ngunyan. Ang trabaho ni Congressman Saldico na pagreparo, kan budget bako sa nadigis sa Bicol, kundi pilog na Pilipinas. Iyo. And si dating Congressman Pino Garbin Jr., maski bako siya congressman ngunyan, yaon man gaya ang trabaho kani sa Bicol, siya man ang taga-monitor, taga-implementar kan mga projects and programs kada Bicol, lalo digdi sa Bicol region. In fact, ngunyan ngani, ang mga pag-iriba ni tawahan ni Congressman Garbin, iyo ang mga nagre-reparo ngunyan, nag-evaluate, nag-monitor kan mga ongoing na solar water system projects sa iba-ibang mga barangay. Dahil sa rin kan mga priority ko yan na pigutukan man ka na Bicol para sa benepisyo ng mga ordinaryong namanuan dyan sa mga barangay. Mantinido kumpadre nga lano ang multifaceted na trabaho kan ako Bicol. Legislasyon, yaon si Abogado Hill, Congressman Hill Bungalon, buda si Congressman Zaldico na nagkakapot ngunyan kan pinakama-impluensya na komite sa House of Representatives. Pagkatapos sa indang kumbaga community outreach program, yaon iti na mga pagreparo kan pangangaipo. Congressman Pido Garbin Jr. is in the house, man. Yes, tabi pare. Iyo yan ang kahayan kumbaga kanya-kanya silang tutok talaga na tundag ang magiginabang ang tao. Roger to that, sige. Ayan, pare, ang informasyon pa, update tigli sa luwas, Alarmario, DCGV. Salamat kumpadre ngal sa istorya, haliman dyan sa luwas. Mabuhay ako Bicol. Ay, institusyon na yan yaon na sa sistema kan sa tuyang gobyerno pagbuhay-buhay ang ako Bicol. We may not be recipient individually kan benepisyong ipig wawaras maninda, pero igwa po ni na mga nakikinabang sa indang programa. Lalo na sa lado kan legislasyon ang nakikinabang po bilog na Republika kan Pilipinas. Yan na sa Free Irrigation Act, bilog na Pilipinas ang nakikinabang kan, just to name one. Yan Free Irrigation Act, law ng unyan. Nakulpa iyan tabi. And so pig-asikaso ni Abogado Hill Bungalon, ining so dagdag lamang na beneficious man sa senior citizens, magi lamang na 1,000 pesos man sang 1,000 kada bulan. Pang dagdag lamang pambakal nin maintenance. Buda itong sa Media Welfare Act. Pero sa ligsigon dapat ni namarhay ta bako man na sa pag kung ano pa man, kundi dakul baga paanoan. Yan, with the advent kang internet, June, gulpe nagburutwa na naarog ka yan. Ma-broadcast cellphone ka, boss, media na sinda. Okay, dahil man yung problema ka, basta dahil gamiton sa kabulastugan, ha? Buda, ma-professionalize lamang tabi. O di, sige, maray na aga, dyan sa, kay Sir Kadug na San Roque, happy birthday sa imo, ha? Dyan, sa satuyang barkada. And, ito so, dyan pala sa biyahing Piuduran, may nag-apol sa ko kasuhapon. Attention ang LTFRB. Buda siguro matabangan man kan lokal na gobyerno kan Piuduran. May nag-apol sa tuya na biyahero. Abay ang ibada dyan dahil nag-uondra kang 20% diskwento para sa senior citizens. Ali sa Piuduran, paluwas and vice versa. Pagkatapos ang plete is tama ba 100 pesos na
Don't know kung tama iyan na computation pa. Sanggatos pesos daan plete dyan one way. Ang problema so mga senior citizens da ipinag-oondra sa indang diskwento na supposedly mandatory no questions asked pag senior citizen matik 20%. Pakiasikaso tabi no LTO o RTFRB baad lamang pasadahan nindo dyan sa rotangan huraharayo na inda kung kaya pa yan kang LTFRB na papasadahan pa dyan tarayo na baga kaya ang iba pa namimihasa man na magiribonin na violasyones sa ley medyo huraharayo na pero igwa o daining enforcer dapat kita nagsusunod sa ley to be a better and good citizen of this republic. Tabi Sir Chito maray na aga yan yes piuduran tabangan na sa naman gayod kan lokal na gobyerno extra effort mitingon iyan na yaraon dyan na nagbabiyaheng paluwas kang piuduran ng jeep ni gayod nganing makwan iyan enforcer and iman comprometer iyan na intereses kan sa tuyang mga senior citizens diyan sa takaherak man they are entitled to it for all legal intents and purposes entitled sinda ka iyan na 20% tong diskwento sa plete so nag-apur sa tuya kaso nagkaaging aldaw diyan sa biduran o sige tabi di taod-taod ang iba pa may mga commercials pa pagkatapos mahanap buhay kita news break, buday station break. Mabulta ang Tingog Kanbanwaan. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema may solusyon. Yan si Kong Albayano orgulyo, an idol ni paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yao na mismo ang makikinabang permitawo. Garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano orgulyo, an idol ni paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdong. Mga mommy and daddy, ipagkatiwala ang edukasyon ng inyong anak sa University of Nueva Cáceres, the first university in Bicol na may 75 years solid track record ng kalidad na edukasyon. Patunay dito ang mga National Board top-notchers, high passing rate at employment rate, at mga programang kinikilala locally at internationally. Ang UNC ay sister school ng Mapua University, isang top university sa buong mundo. Ang UNCN students at graduates ay may job opportunities sa malalaking employer partners gaya ng Ayala at Yuchenko Group of Companies, Accenture, IBM at Globe. Gawing future-ready and work-ready ang inyong anak. Enrollment is ongoing on all levels para sa school year 2022-2023. For more information, you may call Janet at 0907-156-6898. Enroll now! Kayo ba ay KSB? Kulang sa B vitamins? Fortiplex has not just 3 but 5 B vitamins. With proper diet and exercise, it helps fight symptoms of neuropathies and B deficiency. Vitamin B complex is the generic name of Fortiplex. If symptoms persist, consult your doctor. May bago sa'yo. Bago ba yung damit mo? 10 years ago na to, no? Bagong hair color. Same lang. Alam ko na. Bagong jowa. Single since birth to. Anong bago? Bagong aura lang. If you take care of yourself, it shows. Kaya mag-Silka Papaya Lotion. May papaya enzymes at SPF 6. With regular use, get kutis na ready to aura sa presyong abot kaya. Kaya pala, kahit bagong gising ka, ang aura mo, kakaiba. Bagong araw, bagong aura. With Silka Papaya Lotion. 107 pesos SRP. Also available in 10 ml sachets. 7 pesos lang SRP. With regular use, achieve ang bagong aura with Silka Papaya Lotion. Bagong araw, bagong aura. With Silka Papaya Lotion. Oh, padi, nata ka nag-iidali. Uni baga padi, nakagat ki ayam si Nunoy. Maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Tama ka pa di. Dapat na magpabakuna kung makagat o makamrot ka kiayam o ikos. Taan rabies, daing bulong. Asin nakakagadan kung di maagapan kitamang pagpapabakuna. Iyon ang
Alagad pa di. Kaya maduman kami sa Ravvax Animal Bite Treatment Center. Na sigurado ang proteksyon laban sa rabies. Asin pinagkakatiwalaan kan gabos. Sa laog kan lampas 5 taon. Barato asin abot kaya, ta 700 sana. Sigurado ka pa sa kalidad asin serbisyo. O sige na pa di, tamado mana kami sa Ravvax para mabakunahan na sinunoy ko. Maging bakunado at siguradong protektado sa Ravvax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Siguradong alaga ka dito. Available man ang iba pang vaccines. Arog kang tetanus toxoid, flu, pneumonia vaccines, asin iba pa. Ansaing ng clinic bukas, Lunes, Sundo, Sabado, pun alas 8, sagkod alas 5 ng hapon. Ang Ravvax Animal Bite Center makukuha sa ground floor kan R&R Suites, W. Vincent Street, Sagbin, Legazpi City, sa Inutan Sana, kan Apek. O mag-apod sa mobile number 0917-104-4591. Ang Ravvax Animal Bite Center, Iguaman and Branch, sa Tabaco, sa Inutan Sana, kan Ziga Hospital, asin sa Sorsogon, na makukuha sa Barangay Piot, Sorsogon City, sa Hampangan kan Card Bank. Bukas naman ang pinakabagong branch kan Ravvax sa Ligao City na makukuha sa 2nd floor AG Haushan Building, San Lorenzo Street, Gilid, Ligao City. Haranisan na sa St. Stephen Protomartyr Parish. Hatid sa inyo ng Department of Health Center for Health Development Bicol ang palatuntunang Chikahang Pangkalusugan. Chikahang Pangkalusugan, maghahatid ng mga impormasyon na may kinalaman sa mga programa ng Department of Health CHD Bicol. Chikahang Pangkalusugan, magtatalakay ng napapanahong issue, mental health concerns, health tips, at marami pang iba na tsak na inyong mapapakinabangan. Chikahang Pangkalusugan, mapapakinggan tuwing araw ng Martes, alas 11 hanggang alas 12 ng tanghali. Chikahang Pangkalusugan, dito sa DZGB. In Albay Power and Energy Corporation, applying for a new electricity connection is easy as ABC. All you have to do is apply, build, and connect. Apply. You can do this by checking our company website www.apec.net.ph. Just click Services and the download forms. Fill out the forms and prepare the requirements listed. Once it's complete, submit the documents to the nearest APEC office. Build. Have a registered electrical practitioner to build the service entrance and house wiring design of the place you're applying to. Connect. As soon as everything is ready, we will conduct a site inspection and check the load and safety of your electrical wiring design as well as the technical standard of your residence or building. After this, you're almost done. The last thing you'll have to do is pay the required bill deposit computed by the account officer based on the result of the inspection report. Once paid, we will process your installation of your meter. That's it. It's as easy as ABC. For more information, visit APEC official website www.apec.net.ph or message us on Facebook. Paghanap ay world-class at abot kaya? Hanapin ang check, hanapin ang tama, hanapin ang right one, hanapin ang check ng right man. Pag may check, that's right man. If symptoms persist, consult your doctor. Pag may check, that's the right one. The right one is RightNet. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Mga pre, ngayong pandemic, kailangan malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya. Laban sa sakit, ATC Vitasync. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. Ang ATC Vitasync ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vitasync. Sa presyong abot kaya, 550 pesos ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drug stores nationwide. Made by ATC Healthcare. ATC Vitasync. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Ngayong pandemic, kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. Take ATC Vitasync every day. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos.
Ang tamang oras sa Radyo DZGB, alas 10:03. Hali sa DZGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Dai makakaatindir si Foreign Affairs Secretary Enrique Manalo sa 55th Asian Foreign Ministers Meeting and related meetings sa Cambodia matapos na siya magpositibo sa COVID-19. Sa iyang sinabi na inikuta ang primero niyang Asian engagement sa kapasidad bilang pamayo kan Department of Foreign Affairs alaga da ini mangyayari dahilan sa iyang sinapar na helang. Sa ibong nalado da iman maafektaran ang partisipasyon kan Pilipinas dahilan ta si DFA Undersecretary for Bilateral Relation and Asian Affairs Maria Teresa Lazaro ang masalida sa iya bilang representante kan Pilipinas. Yan ang pang alas 10 na bareta, hali sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mostaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Milo Energy, magpursigi. Try na ang mas masarap na Maggi Magic Sinigang. Eskelan, sa Eskelan, mas gagaling ka. Cobra, lakas ng #1. Unilab, pagbibili ng gamot, dapat yung subok, trusted at di kalidad. Alagang tunay, alagang Pilipino. Alagang Unilab yan. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadamo, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Ang kape, dapat hindi ka lang ginigising sa umaga. Dapat ang kape mo may mabuting idinudulot din sa katawan. Mag-Gym 7-in-1 Coffee Mix. Kumpleto sa benepisyo dahil sinangkapan ng agaricus mushroom na pampalakas ng immune system, Korean ginseng na nakatutulong sa ating katawan para maging masigla at puno ng enerhiya, Ganoderma na nakatutulong sa pagbalanse ng kolesterol at sirkulasyon ng dugo, at spirulina na mayaman sa protina at tinaguri ang Power Booster na nakatutulong magpasigla ng katawan. Gym 7-in-1 Coffee Mix. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit at sabayan ng tamang diet at exercise. Kaya mag-Gym 7-in-1 Coffee Mix ka na mula noon, ngayon at magpakailanman. Gyms pa rin ang #1. Ang sarap mo talaga, Gyms. Piliin ang Tatak Gyms. Produkto ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated. ISO certified. Available in all leading supermarket, groceries and drugstores nationwide. Mga pre, ngayong pandemic, kailangan malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. ATC Vitasync, ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. Ang ATC Vitasync ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vitasync, sa presyong abot kaya. 550 pesos ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Made by ATC Healthcare. ATC Vitasync, ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Ngayong pandemic, kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. Take ATC Vitasync every day. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. Check, 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Good luck palan sa dating direktor kang Department of Science and Technology, si Dr. Heriberta Nepomuceno, saro sa matinding contender para maging sekretaryo kang DOST. Kababayan tabaga ini adi si Dr. Nepomuceno, Dr. Heriberta Nepomuceno. Yan, saro yan na siyentista
And no less than Kong Joey is rooting for Doc Heriberta Nepomuceno na maging DOST Secretary. Yan. Bueno, diretso na kita sa iba pang istorya mo na dyan sa palibot. Isihon ta, ikonektar ta, 10 minutos na lapas alas 10. Si Joshua na sa linya. Joshua, good morning. Please go ahead. Yes, good morning Sir Piyong, good morning sa mga paraantabay, sa mga dagdag pang baleta, daing tigsayang na oras, ang bagong designar na officer in charge kan Daraga PNP na si Police Major Arthur Tagtag Jr. Asin nagpuo naman ining magtrabaho sa nasabing posisyon. Sa inisyal na pagkipag-ulay niya to kitagtag kasubago, sinabi kini, nangon niya na sa pagtransition pa ini, nakatalaan na bisitahon ang opisina ni Mayor Awin Baldo. Tanganing aramon ang magiging mga plano kaini may kinaaraman sa pasi orden kan Banwaan kan Daraga. Tiring na mapasiran man ang iba pang mga opisina na makakatuwang sa Philippine National Police o PNP. Sigun si Tagtag, pinag-aadala niya pamangunyan ang sitwasyon kan Banwaan kan Daraga. Tanganing nang makapagbilog ni maniligong mga programa para sa komunidad. Mientras tanto, saro sa tinaawan doon ni Tagtag, iyo ang pagpapadagos asin pagpapakusog pa kan mga existido ng programa kan Daraga PNP. Tiring sa Knights of the Night Project, asin pagpapakusog pa kan mga usual na trabaho kan kapulisan. Tiring sa daily mobile patrolling, asin pagsiguro man giraray kan mga control points. Sa ibong nalado si Tagtag, epektibo ang pagtukaw bilang officer in charge kan Daraga PNP kasuod ma Agosto 1. Nagsalida ini kay Police Lieutenant Colonel Carl Joseph Hausian, nangunyan, yaon naman duman sa Ligao City Police Station. Si Major Tagtag bago na ilipat tigdi sa Banwaan kan Daraga. Tampulong bulan na nagserbi bilang officer in charge kan Libon Municipal Police Station. Sigun digdi. Naputol katabi Joshua hali dyan sa Daraga Philippine National Police. Go ahead. Yes, sigun ki Major Tagtag, dahil niya man giraray masiguro kung talagang maghaloy na siya bilang OIC kan Daraga PNP. Dahil ang anumang oras tabi Sir Pio, kung pwede naman na magkaigwanin pagbaralasa sa mga nagtutuko na pamayo ng mga opisina ng pulisya. Mala so sinalidahan niya, aldaw sa nabagang binilang, yes, uto na naman, uto na, chip na naman sa kuwan, sa Ligao. Yun yan. Yes. Ang sabi ni Tagtag pala, chip na Tagtag, kung yung masabutan ko, parang aldaw sa nakunig niya. Ang Daraga. Sige, yes, sige. Correct. Okay. Yes, so yan tabi Sir Pio, mga dagdag na update digdi sa Daraga PNP. Joshua Bino, DCGB. Salamat tabi Joshua hali dyan sa Daraga Philippine National Police. Good morning kay OIC Chief Tagtag kan Daraga PNP. Welcome tabi sa Daraga and adjacent na lugar ining Legazpi City. Welcome tabi sir. Dyan sa Daraga. Paghali kay Chief na Tagtag, dumang kita dagdagan tang impormasyon. Kumparing Jimmy. Kumparing Jim, what's happening? Yes, salamat Dabi pa maray na aga sa mga parantabay. May gustong magkarilinawan an ibang mga barangay officials yaon sa pamitisan kan Bulkang Mayon. Kung ano mananggad ang proseso pag-abot sa pagtatao ki permiso sa mga nag-a-apply ki quarry operation sa pamitisan kan Bulkang Mayon Tabi pa Ini sa rason na may mga kukulit nag-a-apply, naghahagad ki mga sertifikasyon sa barangay kapitan. Dahil man sabot kan mga kapitan kung ano ang babasihan ninda sa pagtao ki sertifikasyon. Dahil man sinda ki orientation na ipinagpapasabot pa hali sa provincial government o sa DPWH. Basta huring-huding sana na DPWH ang makondusir ki inspeksyon. Pero wala man daan ni nagkukondusir ki inspeksyon. Igwa ni nagdudulok sana sa mga kapitan na makuha sinda ki certification. Ano daw pati nga ni kumpadring GB ang sisertipikaran kang kapitan. Amo nga ni. Iyo yan ang gustong malinawan. Di sa daw pwede makapagpaliwanag kayo nita. Yung nga ni Pading Jimmy ha.
Actually, igwa na kitang nahiling na mga trucks na may karga kibaybay. Iyo. So dati gayon na so natatandaan na lehitimo na pinagasabi kan gobernador na igwanin permiso talaga. So iba, yan, di tama determinar kung arin dyan ang lehitimo o bako. Okay, sige. So ngunyan, iyan hapot kung sa ano matao sinda so kapitan ki certification. Paano anong babasihan kan kapitan para sa pagtao ki certification? Yan nga ni buda nung si sertipikaran kang kapitan na ining residenteng ini pogi. Iyo da ito kuan. Iyo sige. ito ang magiging basihan para makapag proseso man kan aplikasyon pasiring gayo diyan sa Penro, DNR. Yung ano dapat na maipaliwanag sa sign. Kuan ta daw kap. Sige daw tabi. Sige. Abo na ni kap magdahay dita nabanggiton si kapitan. Iyo, Tapos ang gusto man lang ninda masabutan, taday man sinapigo-orient. Yan, Ayan tabi pa de. Saro sa gustong malinawan kan mga opisyal kan barangay taba kapag abot kan oras makabalik man sila so arog kan dating sistema maski sa pinagkurot-kot. Yan, sige. Yan tabi pa de. Mga dagdag na informasyon, Jimmy na salita DCGB News. Salamat kumparing Jim. Diyan sa luwas. Ang hapot kan sa tuyang kapitanes diyan sa palibot kan Bulkan Mayon, yung manang hapot niya to. And day magkitanin makukuapang kasimbaga na subnaw, taday pa magkita nagbalo na magrani diyan kay, maski nasa na nga ni kay Madam Bet na di makulangan. Bako nang una sa alkalde taday magkita ka na ako modernango na kadakol man ang pinag-iisip ka amo da pinagigibo si Madam Bet na Munoz di makulangan yung bagaan public information officer kan Kapitolyo. Madam Bet tibad lamang nagdadangog dyan sa imong mga ayudantes yung saro ini sa dapat niya tong ipaliwanag sa publiko naghahapot na ano ining sertifikasyon na dapat na i-release o gibuhon, i-issue kan kapitanes duman sa mga gustong magkwari. Ano ang sisertipikaran kan kapitan? Tamay kahoron si Kupadring Jimmy, kapitan mismo dyan sa may ginubatan. Ano nga yan sa muyang sisertifayan na pipirmahan mi bilang otoridad kan barangay? Madam Bet na Munoz, gusto mo man lamang madangog ang boses mo. Tabi, baka lamang sa tuyang pag-iriba man dyan sa Kapitolyo, maranihan man lamang si Madam Bet. Bagay igwa na ining dating tropa man si Madam Bet na yung nagre-release bagay dyan sa Facebook. So kay riba-iba nindaman, so tropa man ninda, pero kita dahi pa man masyadong nagkakakuapanin impormasyon direktamente kay Madam Bet na Munoz. Saro ini sa mga dapat na maisihan kan publiko. Ano talaga ang policy na iyan? Kumbaga, so implementing rules, IRR, what are the rules of the games pag abot dyan sa quarry. Yan po, igwadaan gusto nang mag-apply man, kung di nagpapasiring duman sa kapitanes, mahagad nga kaming sertifikasyon. Anga-anga naman siyempre ang kapitan, ano ngayang sisertipayan me? Certificate to what effect? What will I certify? Na ining kapitan na ini o na ining nag-apply pugi. Magatabi Madam Bet tibaad lamang mga arin mapasiranta daw ini sa opisina niya diyan sa Kapitolyo sa gobernador na sigurado dahil nakita kaan makuan pinagte-text nga ni dahil na nagsisimbag sa gobernador tabi simpermi pigmimiskul ta dahil na nagre-return di paano kaan mahanap kita ng ibang paagi kung paano matabangan ng publiko manungod sa bagay na ayan yan manungod sa quarry baga tabi. So ang otorisado sa nangunyan ito talagang so lehitimo igwanin nagakadigong papeles permiso na dapat lang talaga na ang magkakwari dyan itong so nagsusunod sa regulasyon pinag-apod na regulated and responsible quarrying, kumbaga sa pagmimina responsible mining.
Kung dai mo man iyan dyan pagharalion bagad yun na nakatambak dyan sa taludtod kan bulkan mayon, ang pag-uran, ang iwawa sa kababan, lalantupan ang mga barangay, ang tao ang propriedad, iparayo kay mahal na Diyos. So, ano ang logical na pwedeng gibuhon, saro sa mga gibuhon? Bawasan, so, peligro na pwedeng idulot. Kumbaga sa kanal, pag nabaraan kanal, tagulpi na dyan ang bara na baybay, akadon mo, so baybay, tanganing sa tubig, duman sa na mag-agi sa kanal. Day magbaha, day maglapwas sa pagtaraning na lugares. Ngayon man iyan dyan sa bulkan mayon. Kundi dapat i-regulate, susug sa siyensya. Buda, igwanin tultul na regulasyon. Ta saro sa mga pigreklamo baga kay ito, mahal da baga sa mga baybay, nahali dyan sa kwan, buda iba pang quarry materials. Ngon dyan, iyang baga paano, so piga para explicar ta, halimbawa sarong lehitimong quarry operator o itong sumabakal nin baybay graba, may darang dump truck, mapasiring dyan sa quarry, makuanin baybay, graba o kung ano, igwa siyang permiso, pag abot sa checkpoint, mabayad o gura ano ang bayadan. So, nagbabantay checkpoint, mahiling duman sa regulasyones o susog sa ordinansa, unan dapat mong bayadan, basado sa ordinansa kan kapitolyo, kan gobyerno probinsyal, unan bayadan mo per cubic meter. O iton babayadan. Pag tukal kayan dyan kan truck sa checkpoint, dahil na ning pakilabot ka ng lokal na gobyerno, kung gura anong ipipresyo, kaitong sunag hakot. Duma namin na tiba-tiba ang negosyante. Pero sa presyo, dukan iyan. So babayadan sa kapitolyo, iyo yan susog sa ordinansa, dahil ka pwedeng magkapamahal dyan, dahil ka pwedeng magkapababa. Pag luwas na kayan dyan sa checkpoint, yan na, free market ng pinag-apod. Ang pricing kayan, dahil na nakokontrol kan gobyerno. We are in a free trade bagatabi. Yan ang dapat na pag-adalan. Kung paano yan, among others, itong so pag-regulate kan quarry, na so tama sana ang pagkuhaan na lugar. Bako itong so irresponsible quarrying, ha? So yan, tabi, ano ba ang kanya tamang ano arin? Ipaabutang impormasyon na dyan sa kapitolyo kung papaanoan sa indang mga kahaputan na yan. Ano klase yan? Wara IRR kung ano gagawin mga kapitan. Puro mga tao na gob, ewan sabi digdi. Okay. Ano pa? Onipiyo sa daraga. Grabe na naman samuk, mga double parking na naman sa may saudan. Ang piso pighiling lang dai pigsisita. Double parking naman databi diyan sa may saudan kan daraga, ha? O paki asikaso yan. Nag-text man su taga Piuduran, salamat databi sa pagtukar kan pamasay sa Piuduran. Sige, salamat man po, ha? Si Buddy, maray na agatabi Buddy. Diyan sa Orosite, diyan sa San Francisco, kan Legazpi City, Diyos maray na aga man sa nag-arantabay diyan. Papa Jer na Ludobise, maray na aga, diyan masagabos na taga Pulot, kan Taysan. Good morning, tabi. Mading Benny, and then si 8446. Na igwanin mga rollback na mangyayari kasubanggi sa pag-monitor niya to. Ang sabi kan nasa oil industry experts, monitors, pwedeng magtaga-rollback pa, pero bako unang mga big time, mga piso, arogan piso, 2 pesos, iyon na lang iyan daatabi. In fact, so crude mababa, pero so petrolyo, so gasolina maitaas. Ngunya na aldaw gayon dito, ano. So crude mababa naman ning halos piso lang naman yata yun eh. Sentimo lang yata yun, piso. Iyon na sanada yan ang pwedeng play kang prices sa merkado kan petrolyo. Magtataga baba, pero bako ng mga big time ano. Taara mo na asaro sa naka-trigger kang paglangkaw kan presyo kan petrolyo is nagbungkaras na bagatabi so kinaban, balik na so ekonomiya, grabe na ang demand. Ehemplo kan ano,
gulpi ng demand sa petrolyo sa bilog na kinaban. Ta nagbibilta na sa ekonomiya, so aktibidades kan ekonomiya, factories, transportasyon asin iba pa ta. So tao baga nakaka-adaptar na sa buhay na may COVID. Iyon ni supig tataram. Narumduman nindo ka ito supig sabi ni Abogado Harry Roque. Supig para ulukan baga, pig para tuya-tuya, pig para dulo-dulo. Ta matalinhaga so pagkataram ka ito ni Abogado Harry Roque kan siya pa so spokesperson kan Malacanang ka ito panahon ni Duterte. Antara mo ni Abogado Harry Roque, sayawan na lang natin itong COVID. Yan. Ngarak nga ka naman sa tao. Pig para tuya-tuya naman yun. Pig para komentaryuhan ka, boss. Pig dulo-dulo, pig insulto. Ano ngayang sayawan nga? May pandemic, masayaw-sayaw pa kita. No, yun ang gustong sabihin ng Abogado Harry Roque. We should learn how to live with it. Iyon na ini so sitwasyon na pinagasabi ni Abogado Harry Roque. Magbalik na kita sa pagbuhay-buhay na yao ng COVID, pero mag-adaptar kita sa sitwasyon. Ngunyan ta nag-adaptar na sa sitwasyon ang bilog na kinaaban. Sarong ehemplo na balikan ta so tema tang manugod sa petrolyo, kung nata ta naglangkaw saro sa factor, kung nata ta naglangkaw ang presyo kan produktong petrolyo is ibaba ta ang level kanuroron. Mabalik na bagan eskwela, nagbabalik na nga ng eskwela. Mabulta naman so biyahe kan halos gabos na transportasyon pampubliko. Sumalangkaw na naman so pangangaipo kang petrolyo, krudo, gasolina. Kaya applying the law of supply and demand, iyon na po yan. Paggulpe na ngangaipo, minalangkaw ang presyo. So yan po tabi. Ang sabi kan sa oil industry monitors, mga experts na kasubanggi pinaghihiling taso sa indang nga statements, magbababa pa nga yan pero mandiit-diit na lang, sentabo kaya pesos na lang tabi. Bako na itong sudarakulaon ha. Uno rin an poon kan klase nga ni ngunya na Agosto so face to face 22 yan 22 gari nakaka-excite man adi. Ano daw lamang ang mga paratukdo, ano daw namimiss kan mga paratukdo adi. Magbalik ka na face to face ha. Mga maoro story lamang kita sa nga paratukdo sa pampubliko. Ano ang namimiss din do sa face to face classes? Nangunyan mangyayari na naman. So mga aki mabalik na, good morning teacher. Tapos buhay na naman sa mga paratyanda dyan sa may mga eskwelahan. Yan naman sinasabi natin tapos uyan naman, sweeper of the day. Yan, nakalista bagan dyan sa blackboard. Tapos nakalista pa dyan sa blackboard. Hindi ko nangyari pangunyan. So blackboard bagang green. Maray nga yan, ta whiteboard na puti naman agad. Nakalista dyan sa whiteboard o blackboard na green. Very noisy. Ngun mo. Naka-blatter dyan sa pangaran mo. Welcome back to school, tabi, ha? Sa tuyang mga para eskwela, para tukdo, teachers, and students as well, and parents, ha? Salamat ka sa ito paginanyog. Amang Diyos ang magbantay, masunod tulos. News Manager Mardela ko po, si Pio Fernandez. Sa indong nadangog ang programang Tingog kan Banwaan. Salamat kan sa indong pag-antabay. Abangan ang masunod na programa. Grabe man ang namok digdi. Kaipuhan ta ng mag 4 o'clock